Biathlam Biathlam 22 Biathlam dal 22 cang 12 nak te kha ka rak rel lai. Biathlam 22 a ngan 22 a hme 12 nak Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Cathiang kan zapi te ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jesuh hi ra ṭhan lai ti kha a tlang ah tar ka duh i Jesuh ra ṭhan lai. Jesuh hi mi tampi nih a ra ṭhan ti lai lo ti an ti. Asinain amah Jesuh hrimhrim nih a zultu hna pawl sinah zeitindah a ti hna ti si ahcun nan sinah ka umnak han ka kal a ṭha deuh a ti. Zeiruangah ti si ahcun ka va kal a si si ahcun nan caah hmun khan ka remh lai i cu ka remh dih tikah cun nanmah kha kan rak lak hna lai i ka sinah nan um te lai a ti. Cu lawng si loin ka rak ra ṭhan lai a tinak hi tampi a um. Bawipa thi le sa kan hman tik zongah hihi nan hman tikah hin ka ratnak ding kong thawngṭha nan chim a si. Jesuh Khrih rat ṭhan hlan tiang amah dawtnak theihnak ding caah hngalhnak ding caah rak hmang u a ti. Cun atu i ka relmi biathlam chung zongah khan Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai a ti. Cucaah amah Jesuh Khrih hrimhrim nih timi cu van le vawlei pi hi a rawk ko la ti. Asinain ka bia cu a deh pakhat te hmanh a rawk lai lo. A rawk lo ding Pathian bia a si i a rawk lo dingmi a chim tami Jesuh Khrih nih a kan cah tami chungah hin ka ra ṭhan lai ti a si caah Jesuh Khrih a ra ṭhan hrimhrim lai. Lungawṭawmnak nei hlah. Lunghrinhnak zong ngei fawn duh hlah. Bible na zumh ko a si ahcun a ra ṭhan ko la ti kha tuzan ah hin van chim ka duh. Le a pakhatnak ah Efesa a ngan pakhat a hme 13 in 14 kan zoh tikah zeitin kan hmuh ti si ahcun Efesa a ngan pakhat a hme 13 in 14 nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak thawngṭha biatak an phorhtu hna Khrih kong kha nan theih tikah cu Khrih kong nan theihmi thawngṭha cu nan zumh a ti. Cu nan zumh tikah cun Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak kha nan chungah a khenh, cucu thlarau an pek hna a si a ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Van chim hmasa ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun hrin ṭhan kan timi hi pianthar kan ti lengmang mi hi zeidah si ti si ahcun ka i ka piangthar ka hrin ṭhan va ti sawhsawh khi a si lo i chungnun ah cunglei in fa sinak ṭazeihkhatnak thlarau cotin kha pianthar kan timi a si ti kha rak chim ka duhmi a si. Cucaah Nikodemu nih khan Jesuh Khrih he an i ton lio ah khan zeitindah ti ti si ahcun Jesuh Khrih nih ti le thlarau in hrin ṭhan na si lo a si si ahcun vancung pennak chung na lut lai lo. Nikodemu nih hrin ṭhan timi cu zeidah a si hnga? Patling i nupa chungah luh i hrin ṭhan ding cu a si kho hnga maw tiah a hal, a lung a piang lo hrin ṭhan kha. Cu hlan deuh vak te ah hrin ṭhan Laiholh in hrin ṭhan ti a si i Kawl Mizo nih pianthar an ti i hrin ṭhan ṭhiam kha si ko rua ti ka ruah. Pianthar hrin ṭhan Pathian fa ka si, khamhnak ka co timi khi kan chim i word aa dang nain a sullam aa khatmi si. Pianthar, hrin ṭhan, Pathian fa si, khamhnak ka co, khamhnak kan co, khamhmi ka si, zumtu ka si ti kha a sullam aa khatmi a si. Cucu kan chim tam bik a si nain mi tampi nih kan fian lomi ah hin aa tel tawn. Hika Nikodemu kha an chimnak ahcun Chiantat Pohku Bible cathiam a si i Farasi Sanhedrin lakah aa telmi si ti si. Asinain Jesuh Khrih nih na pianthar a hau, na hrin ṭhan a hau a ti tikah khan a lung a piang lo. Cucaah pianthar aa timh ning kha zeitindah aa timh ti si ahcun a nu pachung ah va luh in chuah ṭhan ding aa tim. A si kho maw ti a si ahcun a si kho lo. Culawng si lo nika ah Jesuh Khrih he bia aa ruahmi mirum tlangval pa pakhat zong kha Jesuh Khrih sinah Jesuh Khrih he bia na ruah. Saza mirum tlangval pa nih a halmi bia mu. Saza zungzal nunnak conak ding caah hin zei thil ṭha hna dah tuah herh a ti. A zia cucun na thei lo nawlbia kha va zul ko hna ca. Zei nawlbia hna kha dah mi va that hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, va fir hlah ti hoi hna kha ta. A ti tikah mirum tlangval pa nih a timi cu kha vialte kha cu ka ngakchiat tein ka tuah cang. A sullam cu khamhnak hmuhnak ding khan aa seihchiah tuk tinak si mu. Zakhat ah zakhat in a van awng ding ah khin aa ruah. Ka awng bak lai. Pianthar timi hi keimah hi mi piangthar cu ka si ko. Keimah hlei in pianthar timi hi um ti lo ti khi sullam cu si dawh si. Aa seihchiah ning kha mu. Zei hlei khi a ka phi la lo pianthar timi khi zei hlei um lo. Nawlbia ka zulh i ṭhatnak ka tuah i ka fir lo i ka din ko a si sia cu mah cucu bei vanram kainak ding ah hin a si ko cu hi nak lei in cawnpiaknak dang um ṭung lo ti khi si dawh a si. Asinain Jesuh nih khapa a rak pian thar lo le a hrin ṭhan lo kha a theih diam. Cucaah zei ti kha cuti si si ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar law na ngeihmi vialte kha va zuar dih cikcek law misifa kha va ṭhen hna law rak ka zulh. Cun vancung ah ro na nei lai. Khamh zong na si lai. A sullam cu vancung pennak chung zong na lut lai. Pianthar cu cucu si. Mirum tlangval pa kha Bible chung kan zoh tikah mirum tlangval pa nih a ngaihchia a zuar dih cekcek i Jesuh Khrih a zulh timi um ti lo. A hmaichia ti. Zei ruangah ti si ahcun amah cu mirum ngaingai a si ti. Kanmah pawl hi cu Jesuh nih khan na ngaihchiahmi vialte va zuar law rak ka zul te selaw kan i foih te men ko hnga cu mu. Motorcycle 125 pakhat hrawnghrang kan zuar hnga i hei zulh si ko hnga i fawi te men hnga. Asinain a rummi caah cun a rak har tuk ai. Cu tikah Jesuh nih a timi cu mirum mi hna vancung pennak chung luhnak chan cun kalauk ṭhim ka luh fawi deuh. Kalauk kalauk cu hika hin hmu balmi kan um hnga maw um lo dik mu. Khua pakhat thawngṭha ka chimnak ah kan nu pakhat kha kalauk na hmu bal maw ka ti sapa ka hmuh ko ti khoika dah na hmuh ka ti le TV chungah ti TV chung tal TV chung tal ah cun ka hmuh men ko la tiah ka zumh mi mu. Kalauk cu hika cu lai lei a rak rami kan si hika a chuakmi kan fale cu rang zong an hmu theng la lo i kaluk cu rang ti hei ti ko rang. A si ahcun thim cu thim cu a fate si. Khakha luh cu mirum mi vancung pennak chung luh nain a fawi deuh. Mirum vialte hell a tla dih hna seh dawh ngai cu mu. Sinain Jesuh nih mirum hell an tla la ti kha a rak chim hnawhchan a si lo. A tanglei bia khan van zoh le zultu pawl nih ah cuti a si si ahcun an ti kha. Hi pa cawnpiaknak hi a har tuk ahodah vancung ah cun kai khun ko kho kun hnga? Vancung pennak a lut kho ding an um ṭung lo an ti tikah Jesuh nih a lehmi hna cu hihi nan chimmi a hmaan minung caah cun a si kho lo a ti. Asinain Pathian caah cun a si kho lomi zeihmanh a um lo a ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Khamhnak kan timi hi Pathian tuahmi a si ti hi a chim duhmi a si. Cucaah minung lei kam in hrin ṭhan kan i timhmi le pianthar kan i timhmi le khamhnak hmuhnak dingah kan tuahsernak vialte hna hi Pathian nih a rak duhmi a si ruam lo ti kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si. Cucaah hihi cu minung caah cun a si kho reng lo ti. Asinain Pathian caah minung nih a si kho lo timi kha Pathian nih a tuah khawh. A sullam cu Pathian nih a kan tuahpiak cang ciami a Fapa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak cang ciami kha thadam te i zumh i cohlan khi. pianthar kan timi cu si tinak si cu. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cucaah hika zawn zong ah hin kan hmuhmi cu Mathai 21 pasarih chungah khan Bawipa Bawipa a timi paoh nih vancung pennak chung an lut lai lo, vancung ram chung an lut lai lo. Pa duhnak a tuahmi lawng nih a si ahcun pa duhnak cu zeidah si hnga? Pa duhnak kan ti tikah a cheukhat nih cun Bible rel zong kan ruah khawh men. Bible rel kha ṭha lo ka ti duhnak cu a si hrimhrim lo, rel ding si. Bible te hna hi nannih ram ṭhami nan si Norway te hna cun nikhat ah chapter pali panga nan rel zongah rel ding a si. Rian a ṭuanmi caan a ngei lomi zong nih rel ding a si ko. Bible rel a ṭha, Bible rel kha a ṭha lo ka ti duhnak si lo. Asinain pa duhnak tiah hika ah Bible chungah pa duhnak a tuahmi a timi ah hin zeidah si hnga ti si ahcun Johan paruk 29 kha zoh law Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu a ti a thlahmi pa Jesuh Khrih zumh hi a si ti. Pathian nih sunparnak co ko seh. Johan a ngan pathum a hme 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek. Cucaah a timi cu amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei a ti. Cu lawng si loin Johan paruk 47 ah khan Jesuh Khrih zumh hi zungzal nunnak ngeihnak ding caah cun Jesuh Khrih zumh hi a si ko ee a ti. Cucaah cun pianthar kan timi kha zeidang pi a si lo. Cheuhra cu ka pek te hna, rawlul thlacam te hna, a si lo a si si ahcun biaknak lei ah a phunphun in thawhlawm tampi pek te hna maw, a phunphun kha a si lo. Hika Denmark rak phan i Norway hrawng Denmark hrawng nan boruak ka zoh tikah hin rawl ulh thlacam khomi nan tam i tu zong kan van rat pa khan ka nau pa he van do pa he kan ruah lemang cu ah rawl ulh thlacam khomi nan tam tuk le a ṭha tuk ee ka ti. Nan boruak hi ka zoh le rawl cu zat ulh cu zat ulh ti bantuk in nan kal i Lai le kanmah bantuk a thau nawnmi cahan cun ningzak zong si ba cang kan kan nih rawl kha kan ul khawh lo tikah hin vai kan paw te hna hi a puah deuhmi hi si ko rua ka ti vai na Denmark ka rak phanh ahcun ka naupa hi van duh pa a nau deuh kha thawng thawn timi kha theih zong nan theih men lai ei ding ah ka chim zingka ah ti hrai khat na din lai Mah dih hnu ahcun mummelh an ti rua ka ti mah nih khin mu. Mummelh khi rawl ei loin changreu na ei la. Denmark hrawng changreu le kei ka caah cun si ei bak si ko. A har kho ning. Coffee ti hoi le ang coffee khi cu raifen si din ka duh deuh. Mah tluk khan si. Cun na ei lai. Mah khan arti na cawh lai. Mah cucun thawhpat na cawh la ti bantuk kha mah nih a tuah piak ka van ei an ka khat ka dolh hi ti hrai thum lamang din cia a har ngai ngai. Le ka hei chim duhmi cu rawl ul te hna zong a ṭha tuk hringhran tampi kan ulh khawh nan ulh khawh cio nak dingah Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. A ṭha tuk cun a ulhmi zong nan um la ti ka zumh Denmark hrawng Norway hrawng cu nan ulh ko la ṭha tuk. E ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun rawl tampi va ulh te hna zong kha a ṭha tuk ko. Asinain vanram phaknak ding caah le khamhnak ding caah hin a biapi bik cu Jesuh Khrih zumh i cohlan i Pathian fa sinak thlarau te khat si hi a herh bik cemmi si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Khakha kha ti kha basic kan ti ko la cu a hram. Mu mah kha ti kha a hram thoknak ti si i mah kha kha kan lonh a si si ahcun a si thiam lo. Siang kan kai tikah tangcheu kai a hau. Tangcheu, tangkhat, tanghnih, tangthum, tangli, tangnga, tangruk, tangsarih, tangriat, tangkua, tanghra. Direct an tanghra kai ngah lo cu ti. Hi grade 1, 2, 3 ti i step kan caw tikah khan tang kan kum upat hnu ah kum 18 hna, kum 20 hna, kum 30 hna kan si hnu ah khan van cawn ve ṭhan kha a ngah ti lo. A tang tiin ot a hau. Cucaah cun Khrihfa nun kan timi zong hi Khrihfa nun zumtu zumhnak le kar kan hlannak kan ti zong han hrin ṭhannak tein Pathian bia foundation kan rak ngeihmi hi a hmaan lo a si si ahcun aa kal thiam lo, aa piangthar thiam lo, vanram aa kai thiam lo a sullam cu amah le ni lan te lawnglawng khan aa piangthar thiam. Cucu khamhnak kan timi cu kanmah tuahmi a si lo i Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih na kan tuahpiakmi si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucu kan van a ṭhat tuknak cu zumhnak tein kan hei cohlannak hin Pathian nih ka fa an kan ti i misunglawi bik a rocotu ah. Hallelujah! Bawipa nih a kan ser ti kha a pakhatnak ah rak chim ka duh i cu a piangtharmi hna cu misunglawi le mi vanṭha bik he a piangtharmi kan si ko tiah kei cu ka ruah ning le ka hmuh ning a si. Nang zeitin dik na ruah ve? Vawleicung ah sui le ngun le chaw le va le a phunphun khi hei nei ko hmanh usih law kan pianthar lo ahhin cun a tlamtling lo tiah kei cu ka ruah. Kan Bible ca chung kan hmuhmi cu mi pakhat nih van le vawlei pi a co ko hnga, a nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah a miak hnga? Zeihmanh a miak lo te. A pakhatnak ah hi kan taksa nunnak nihin ah hin ṭeih he ka he phaisa million in nei ko law tuzan ah na nunnak a dih ahcun zei ah dah na tuah la? Atu ah hin tangka ting thongkhat kan in pek la le kan in pek cangka tein na nunnak dih ve la tiah kan ti hna seh hodah duhmi kan um la kan duh bal la lo. Zei ruangah phaisa ting thongkhat kan neih zongah kan nunnak a dih ahcun zeidah ṭhahnem? Kan hman manh lo ahcun. Salomo zeihmanh a ṭhahnem lo. Cunak chan cun phaisa ting thongkhat na hmuh lo zongah na ngeih lo zongah dam i na ngeihmi te kha thaw tein ei i kum saupi nun kha naa thim deuh ve ko la tiah ka ruah ko. Kei cu makha kaa thim deuh. Atu bak i tangka tunai siatawk nih a chim bang in khan mu vei ka sampar ko nain ka kum hi ano ano ri ko i ti. Atu bak i ting thongkhat ngeih i thihnak chan cun ting thongkhat ka ngeih lo zongah ka taksa dam i nun rih i saupi nun rih i thawngṭha bia zong chim rih i Pathian rian ṭuan rih hi ka duh deuh. Kan nunnak zeitluk dah a biapit. Cucu taksa kan nunnak a si. Cu taksa kan nunnak nain a biapi deuhmi cu zeidah si ti si ahcun thlarau nunnak si. Mi pakhat nih van le vawlei pi a co ko hnga a nunnak a sungh ṭung ahcun a thlarau nun kha sung sehlaw a thih tikah hell ah kal sehlaw zeidah a miak? Zeihmanh a miak lo ti. Cucaah nihin ah cu thlarau nunnak a neimi mi piangthar hi kei cu mi van ṭha kan si ko ee ka tinak kha si. Van le vawlei pi nih cawk khawh lomi nunnak Hallelujah a neitu dawh kan si cu. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hika ah Norway ram ah Denmark ram ah Europe ram ah inn ṭha lo ṭha kan neih lo zongah Lairam ah kan umnak te zongah inn ṭha lo ṭha kan va neih lo zongah kan va rum lo zongah kan pianthar a si si ahcun hi vawleicung kan hmuhmi nakin a ṭha deuhmi vancung ah inn le lo timhpiak ciami Pathian timhmi kut in sak lo sui inn kan nei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi leimi nih an sunhlawih tukmi sui le ngun hi van kan inn ahcun kan zelṭuang le kan vanpang an si. Cu chungah kan um lai. Sarah nih a sak kha. Hi lei ah inn chia tangah inn ṭha tangah um i zungzal hremhmun i kalnak cha cun hi lei inn chia te ah um hmanh ning van ah sui inn dawh kan nei a ti kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitluk in dah a sunlawi tahchun ding a tlak lo. Amah belte tu cu vawleicung zongah sifah pianthar lo hell ah tlak chapchap ve cu a poi tak. Makha cu a poi bik cem si. Evangelist pakhat pa nih chim ko kha. Laimi cu vawlei zongah hmunhma ṭha kan co lo kan sifak vanram zongah hin hell mei hmanh ah khin a ti kha. Hell mei hmanh ah khin hmunhma ṭha kan co hnga maw a linhnak khun ah kan tla la ti kha mu. Kha ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Nihin ah sifak santlai lo zeihmanh a nei lomi kan si hmanh ah khin vanram kan phanh ahcun kan pianthar ahcun mi vanṭha kan si. Vawlei ah ram ṭha, ram nuam, Norway hna, Denmark hna kan phanh i kan pianthar i vanram kan phanh chinchin, a ṭha chinchin. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nannih ramdang a phanmi hi cu a har tuknak Lairam in a nuamh tuknak ramdang nan rak phan cang le a nuamhnak kha nan theih tuk cang le vanram phanh zong hi Lairam ummi nak nan duh deuh ko la tiah ka zumh. Pian zong pian thar deuh ding nan si ko ka ti. Kannih cu Lailei ummi cu a ṭhatnak zong kan hmu lo le mu a chiatnak zong kan hmu lo le. Ha cucaah Norway te hna kan phanh i vanram kan phanh ahcun ṭha chinchin. Amah bete Norway te hna kan phanh ko ṭung i vawlei cung i ram ṭha ram thumnak timi kan phanh ko ṭung i kan pianthar lo sual i kan thih hnu ah hell ram kan tlak ṭhan a si si ahcun kahzi kha khuai in aa thok ṭhanmi bantuk kan si la cu mu a kir ṭhanmi bantuk kan si la a poi tuk la. Cucaah cun vawlei cungah mi van ṭha bik vawlei cungah a man a sunglawi bikmi ka timi hna hi mi zei bantuk dah an si ti si ahcun mi piangtharmi hi an si. Mi pakhat i a nunnak a sining hi vawlei lei tahnak ahcun a phunphun um ko la. A fimnak thiamnak zong an tah ko la. Tanghra awng maw, degree a la maw, BTH zeidah a lak ti zong an tah ko la. Asinain kei cu Pathian lei kam in thlarau lei ahcun mi pakhat a sining kha a piangthar ma piangthar lo, a pianthar si si ahcun mi sunglawi a si, mi vanṭha a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A pianthar lo bak a si si ahcun zeitluk a rum zongah mi vanchia a si ko ti kha a pahnihnak ah hin rak chim ka duh i a pathumnak ah mi piangthar cu van ah sui in ṭamhmi inn a neimi kan si. Cuka chung kan phanhnak dingah Jesuh Khrih nih ka biahmaiṭhi ah ka chim cang bantukin a kan kamtami cu khaan ka va remh cikcek lai i ka remh dih tikah khan kan rak lak hna lai, ka sinah nan um lai ti. Zei bantuk minung pawl dah Jesuh Khrih nih hin a lak lai ti si ahcun a rummi, ca thiammi, vawlei lei kam in a tlingmi, a mui aa dawhmi a si lai lo. A piangthar i chunglei nun ah thlarau nunnak a neimi kha Jesuh Khrih nih a rat ṭhan tikah hin a lak te lai. Pathian nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih voikhat a rak rat i Christmas kan hman i Christmas nuam ngai tein kan hman. Bethlehem ah a rak rat kha Christmas kan ti i zei ruah dah a rak rat ti si ahcun vawlei misual mi hna khamh dingah a rak ra. Nangmah le keimah kawl dingah a rak ra. Asinain atu a voi hnihnak a rak rat ṭhan ding cu tunai ah ka rel cang kha ngai hmanh ka ra zau lai. Mi vialte nih anmah le ṭuan man cio in laksawng an hmuhmi pek dingah khan kaa rak put lai i ka rak ra lai ti. Cu tikah cun Paul nih thianglawr a timi kha a si lai i Jesuh Khrih nih hin a rak rat tikah khamhnak dingah nangmah le keimah sual ngaihchihnak hmuhter ṭhan dingah a si ti lai lo. Nangmah le keimah kan tuah ning cio in biaceih i a zummi thlarau nunnak a neimi kha amah sinah lak i a zum lomi cu hell mei chungah kalter dingah a rak rat ṭhan ding ning a rak rat ṭhan lai dah caan kha a si cang lai. Cu Jesuh Khrih a rak rat ṭhannak ding caan zong cu a nai tuk cang ti hi tuzaan ah han chim ka duhmi si. Jesuh Khrih nih ka rak rat ṭhan lai ah cucu um lai, cucu um lai, cucu um lai a timi vialte hi a tling dih cang an ti. A tling lomi cu amah a rat lo lawnglawng hi a tling lomi si cang ti si. I Norway kan um chung hmanh ah Jesuh Khrih hi a ra khomi si. Chim khawh si lo. Amah belte thaizing kip tu ah Jesuh Khrih a rak ra lai a ti. Uk ceu nih ti tu in cun nan chim lo ding ah chim ka duh i live zong i mu. Thaizing kip tu ah a rak ra tingteng lai ti cu ka chimmi si lo. Asinain Jesuh Khrih hi thaizing kip tu zong ah a ra kho. Hi nu kum zakhat zong ah a ra kho. Hi nu kum thongkhat zong ah a ra kho. Amah belte tu cu a rak rat hlan lai nak caan hi a nai cang. Noah buanchukcho lio bantuk a si lai ti ka rak rat ṭhannak nai caan cu Noah buanchukcho lai ah khan na ti mi vialte kha ti a lian i ti nih a phum cuahmah hna tiang kha an i zorh an i caw a ti. An i ṭhi an i um a ti. Tampi chim. Tampi chim. A chimmi vialte kha tuzan ah ka chim dih kho lai lo. Cucaah Jesuh Khrih hi nihin ah nangmah le keimah lak ding le hmuh ding ah hin aa ngei tuk cang i ready bak a si cang. Amah belte tu cu Peter cakuat chungah pakhatnak masi pahnihnak da si kha chungah khan Jesuh Khrih cu ka ra ṭhan lai a ti i a rat ṭhan ṭung lo tiah nan ti hna lai ee a ti. Vawlei sining in pei a hlan i kan pi kan pu hna i an rak um ning tein pei vawlei hi um rih ko cu an ti lai ee ti. Cahcun a ra ṭhan bal la lo an nan ti hna la ti. Asinain Pathian nih van le vawlei pi hi mei in hrawh dingah a zuah ko ee a ti. Nihin i a biakam tlinter i a rak ratnak ding hi biakam tlinternak ding ah ci hin a khul a nuar te ruat hlah u. Amah belte tu cu nanmah vialte hi minung pakhat hmanh bau lo tein nan ngaihchih i amah sin nan kir khawhnak ding ca hin lungsau in an hngah hna tu a si deuh e ti. Pathian nih sunparnak co ko seh. A rat rih lo hi a ra lai lo ti i a rat lonak lei kong i chimnak ding caah ruat hlah, i lak hlah. Ka chim duhmi cu a rak rat rih lo hi nangmah le keimah kan hrinmi kan fale, kan u kan nau, kan miphun hawi. Hallelujah. Kan miphun hawi Pathian dawtnak a thei rih lomi an tampi rih. A dang cu vum ko seh, Lai ram hmanh Laimi hmanh nih zakat ah 98 za za dengmang za za kan ti ko la Khrihfa kan si cang kan ti nain a piang thar rih lomi a thi i hell ah a tla dingmi tam tuk kan um rih. Kha caah khan Jesuh nih hin a biakam tlinter i a rak rat rih lo i lungsau te a kan hngahnak hi si. Cucaah cun hi caan chung te ah hin i timtuah ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I ready ve. Hallelujah. I ready ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawleicung thilri, vawleicung sining lawnglawng ah hin buai in Pathian a philhmi si hlah usih. Hallelujah. Kan fanu kan fapa zawn kan ruahnak ah, khuasak tintuk kan ruahnak ah, thlacamnak caan hmanh ngei loin, Pathian thangṭhatnak caan hmanh ngei loin a ummi si hlah usih. Vawleicung kan nun chung thamtham cu Saṭial uk nih hla phuah kha kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei kum 70 le kum 80 hika Norway te hna Denmark te hna cu an chan sau deuh i kum 100 zong an nung men lai. Asinain kum 70 kum 80 chung cu a cunglei cu kum 100 an va nun zongah zeihmanh a miak ti lo. An zohkhenh hna, an zun an eng, an fim hna. Khi nak cun kei cu thih ka duh deuh. Khi bantuk nunnak cun mu piat tein ka chim duhmi cu vawlei kan nun caan hi kum 70 kum 80 chung te lawng a si. Malaysia pastor ka ṭuan lio ah ka Khrihfa upa pa pakhat cu Malaysia kum 25 kum cang ti. Kum zeizat na Malaysia na rak phak ka ti le kum 40 hrawng ka si ah Malaysia ka phan ti. Kum 25 van fonh law kum 65. A tar a sam zong par dih cang a tar cang. Malaysia i a hrinmi fa kha Malaysia i a hrinmi fa nih khan va a nei fa a ngei ṭhan cang. Ka timi cu Malaysia kum 20 leng caan na hman ko hi te. Kan chan tan tim leng pei na hman hi ka ti. Ka chim duhmi cu hika rak phanmi zong hi Laitlang nan thawhnak an Malaysia lei rak rami zong nan um lai, Laitlang rak rami Delhi lei rak rami zong kan um lai. Kan hngah i hika rat kan hngahnak caan vialte kha hei tuak la tu hika kan kum hi hei tuak law kha thachiatnak dingah ka chim bia si lo ei. Pathian sunparnak kan langhter chin i Pathian rian ah kan i hnawh i Pathian tam deuh in kan thangṭhat i Pathian tam deuh in Pathian le caan kan peknak dingah ka chim duhmi a si. Cucaah cun hi kan nun caan chung te ah hin Jesuh Khrih a rat i kan i tonnak dingah Jesuh Khrih nih a kan rak lak ṭhannak dingah hin dawtmi u le nau hna Pathian sinah caan tampi pe hna usih. Jesuh Khrih a ra deng cang ka ti ruangah maw nan thinphang la kaw. A piangthar lomi cu phan zong phan kho si mu. Nan thinphang hlah seh. Paul nih a timi cu kannih cu hi vawlei rammi hi kan si lo u ti. Kannih cu vancung rammi kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat ṭhan lak lai kha ngang ngan ngai in kan hngak ko a ti. Piangthar zumtu nih kan ngeih bik dingmi cu Jesuh he kan i ton dingmi hi siseh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A donghnak tiah chim ka duh. Na lunghring hlah seh. Zumh lo zong in um hlah. Jesuh Khrih a ra ṭhan hrimhrim lai. Tuzan ah cu bia cu va ruat law thla va cam ve. A rak rat ṭhan tikah hin ready lo mu um sual lai ci. Ready tein um i lunglawm tein kan Bawipa Jesuh Khrih a tongtu kan si cio khawhnak ding caah Pathian nih kan chimmi thawngṭha kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.